إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على نبي الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى عليه وسلم. Даьла Элча Мухьаммад пайхамара, الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дала массарех къахетам болба вайна. Вай беш бола болх, е дакъа ламаз веннача тӀехьа вай мел деш дола хӀама, цӀагӀа вагӀаш даьна хьа а вена, воӀо хьалуш дола сом тӀехьа санна, венначунга дӀакхоачаш хилар. Цунах гӀулакх хулаш хилар. Из бахьанце, вай беш бола болх бахьанце, Дала из хьалхавуташ хилар. Вай пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хьа а ийца, тӀаьда хьа, кегъя тӀаьда ши саьрг хьа а баьккха, цхьан боарзаца цаӀ, цхьан боарзаца цаӀ Ӏадбилаб. Е ши саг доккха даьнна вацар ераш, аьнна, шоаш дӀахаьттача. Амма бакъда е цаӀ наха юкъе мотт бетташ, укхо ер йоах, укхо вож йоах яхаш, хабараш дӀахьакхаш, наьха юкъера гаргало юхаеш вар. Е шоллагӀвар аравахача, даьшта гӀулакха цӀенлуш вацар. Из бахьанце Дала чӀоагӀа Ӏазап деш ба ераш, аьлар. Е аз Ӏадилла вола, е ши кулг цу хьакеге Ӏадилла. Ераш йокъаяллалца Дала Ӏазапа юхабоаха тем беппаха. Пайхамара дош бакъдолаш хьачарас хул. Язду, телефон я, хеттараш ду. Кхоачаш вай мел лаьа дика хӀама вай байначаьрга дӀакхоач. Вай пайхамарга хьахаьттад, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Нана еннай са, йоах, воӀо. Нана еннай са, цунна тӀера сагӀа лургдий аз? Ле, йоах элчо. Нана еннай са, цунна тӀера марха кхоабаргдий аз? Хьакхаба, хьадеха, йоах элчо. Нана еннай са, цунна тӀера хьажол дергдий аз? Де! Из хьажола хьалхаергья. Пайхамара дош бакъдар салам. Орах дийшача маьл хургбац, суннат даьча маьл хургбац, дакъа ламаз деча маьл хургбац. Яхаш дола хабараш ладувгӀа хьакъ дола хабар дац шоана. Вай хьа мел деш дикача хӀамах, вай цхьа саг дагалаьра, цу дага вай мел деш дикача хӀамах маьл хул шоана. Маьл хулар сахьихь долаш долча пайхамара хьадисашца хьаяьннай шоана. Пайхамаро даь къамаьл бакъ ца деш вар кераста ва. Къуръан дешар, сагӀа далар, маьл кхайкабар, мух бар, хӀанз вай деш дола дакъа ламаз, из дола хӀама царга дӀакхоачаш децаре, пайхамара заман, Даьла салам-моаршал хилда цунна, пайхамаро ше хьалха а волаш, дакъа ламазаш дайташ. Ше дакъа ламаз 100 сага, 100 саг дакъа ламаза эттача венначоа Дала гешт даьд яхаш. ХьадоагӀаш тахан дувц пайхамара хьадисаш да, къамаьлаш да. ТӀаккха дукха хӀамаш хет, язду. Особенно кегий болча наха дукха Ӏехабарал да даг укх. Нах хьаотташ а дакъа ламаз де. Хьа ца отташ нах ба. Фу йоах? Везан Даьла, гешт де тха вешийга, йоах, дакъа ламаз. Ламаз бисмилла дийша, веза пайхамара салават дилла, везан Даьла, гешт де царна, йоах. Из да-кх яхар. Из вай дӀакхоачаш хилар маьл. Царга из дика дӀакхоачаш хилар, хьора аз шуга ма яххара, сахьихь долча пайхамара хьадисашца хьахинна хьакъ хьадаь къамаьл да. ДӀаводачо, воагӀачо яхар хьа ца хеташ. Дакъа ламаза хьа ца отташ вагӀаш вай юртара саг вац. Хилча харцахьа ва. Из де ца дезе, оаха хьалхадаьннача наха дергдац. Из хьадича, аз мух бир-кх веннача сага, сона вовза, царна вовза, зӀамсаг ва-кх, венна ва-кх, дунен чу кхаьдав. Цу мугӀарах вай аьннар фу дар: لا إله إلا الله. Дала мел кхоллаш пайхамар ва, укх лаьтта, планета Земля мел йолча ала аьнна لا إله إلا الله аьнна. Цу цхьан цкъа из дӀааьлча, Даьла цаӀ веш волча саго 4000 къина Дала гешт даь долаш да. Цу 70 эзарна болаш бола маьл, цу вай вешийна Даьла духьа дог раьза долаш, цу Дала Ӏазапах хецалуш, цу дӀабалуп, Дала дӀакхоачалуп. Мух Къадарий бац, мух Накъшбандий бац, мух Шазилий бац, мух дерригача пайхамара уммато хьабеш, укх сага хьакхаьча. Вихийна юкъе мух бе аьлча, раьза долаш мух бе. Дакъа ламаз де аьлча, раьза долаш дакъа ламаз де аьлча, цкъа вайна наха тӀехьа де деза. Хьа дӀадаьр, боккха къахетам беций Дала баьр, мискъала зарратал хьа маьл эшаш ца болаш, Дала цу венначоа дӀакхоачийта. Мискъала зарратал хьа бар эшаш ца беш, хьа даьна-нанна хьа дӀакхайкабаь боацаш, Дала маьл дӀахьо. ХӀана аьлча даьна-нанна бахьанца ва хьо дунен чу. Боккъала вай юртарча нахага, яхаш аз шуга, кагий болча нахага, цхьацца ари арадувца хабараш ла ца дугӀаш. Шоаш шек дола хӀама хьахатта. Дукха Ӏилма дийша, Ӏаьлам нах ба укх чу. Дукха Ӏилма ховш. ТӀаккха дӀахатта моттиг, дӀаала моттиг. Къамаьлаш ца дувцаш. Бух де аьлча, михийна раьза волаш хила. Дакъа ламаз де аьлча, дакъа ламаза раьза волаш хила. Вайцига юхагӀерташ саг вац. Волчунга дӀаала маьрша къамаьл да оаха шуга дер. Миччахьа моллагӀчунга Дала Ӏазза ва жалла вай вешийна, вайна, вай байначарна гешт долда. Доккха хӀама деций Дала гешт дар, цул доккха хӀама деций. Вай массаболча, вай мехка чу мел болча наха дакъа ламазаш дай, маьл къахьийта цар, вайнача наха. Цунна раьза долаш хила деза дакъа ламаз. Хьалхале Ӏоврага Ӏарбий нах цо аьннадар вукхунна. Вай де дезар вай пайхамаро вайга хьааьннад. Цо ма яххара нагахь Дала доза. ЙоагӀа хьавӀа яхаш йисаб со оал. Хамхой Аминат йисаб со оал. Экажев Руслан ва Экажкъонгий-Юртара. Хашиев Ӏийса ва Галашка. Хучбаров Асхьаб ва, Хьамзат, я да ГӀажарий. Тимурзиев Сулейм ва Мочкъий-Юртара. Цу наха дакъа ламаз де аьлча раьза ва. Тейнарой Фирдовс, Тейнарой Фирдовс. Ай? Фирдовс. Фирдовс.